Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái ende Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin Bái giyén tará bola. Edún hoi toiyari gori gori mari félai. Abu Ammar Jununiye decór bútore training di, decór bútore baade training di, fottí fara fara zuan fuain loi fottí baijja thiya conduct gori. Héndiya training di baade, yó baade fuain de átiyar gañthi mari átiyar fuloi baade, dai baade zattar átiyar tetel dai icce. Héttor beimani goijje. Héra Amir sábor kusuri ki? Faijja thiyaye mocuwara gori, epparattú zuan fuan, zuan fuan, zuan fuan, zuan fuan raitor maze training di, gasor giya diyore, átiyar loi training di, training di, baade hóde añárattú átiyar bidecótte di beraite átiyar deri ódde, fuainde no mare hóde gañthi mari, gañthi mari átiyar faiye yó, átiyar fai baade, ebela beimani gori bele hóde ar ARSA-r hodún furan gathuli hodún gola di de, zimmadar óiye de háñla ain. Saudi Arob boi boi háñla ain ókkol hóde ARSA-r hóde tuáñra furan manúic lo, hóde añára guarantee asé, añára zimmadari, tará beimani no goribo. Ó háñla ain tuáñra Saudi Arob to zimmadari loiyo de, háñla ain no matot ká? Há? Tuáñra ARSA-r zimmadari commander dila de iniye beimani goijje de yakán nizam ariyo. Amar ARSA-r uzur, ARSA-r ulda hór háñla ain ókkol. Ettottor munafek ókkol. ARSA-r ulda hór. Tuáñra none diyo de zimmadari. Añára guarantee asé. Añára holla di félai immode. Ítara beimani goribo, beimani no goribo de yián. E hoi dila de. Hodo de ítara hodin tin din mini di átiyar zete faiye motor ba, ítara gini ítara gañraiyore baade dai icce. Bangladecot e hode añí ARSA-r manúic koi zedún zulum goilla ARSA-r nam di. ARSA-r furan commander loiye de, arebar furan commander, Islam Mahazor furan commander loiye de. Ar zedún boro boro bel mari ari ere bade tuáñra dila de zimmadari in bekkún beimani goille de. Toiyari gori kittú kengu toiyari gori gile beimani gore. Miliyore baade tiyawa gora dora, Saudi Arab maze uggwá tiyawa dora dila. Hode añára Rohingyar koumor tiya mari háiye buli hore tiyawa dora dila. Toiyari goijja to. Tuáñra ducmoni goror. Tuáñrar bútore andár noóile tuáñra ducmoni goró de, ibá óilde añárar annób báiyor zedún manúic asé, inor ekkán bimar. Añí gorí no faille itarare goittó no dim. Añí no faille itarare háito no dim. In annób báiyor, Arkanor maze annób báiyor asé de maincór adot. Te e goré de maas dok. Fotuwa mari añárar Arkanor maze fotuwar, ama fotuwar murali. Uggwá successful goille na tuáñra fotuwa diye den, tuáñra gori de, oddin uggwá tuáñra successful gori faijjo na. Ya Pakistan training diyo, in gori diye faijjo uggwá manúic. Na Libya, giya maze Libya training diye manúic in Arkan golai faijjo. Na giya Afganistan ma mujahidin ma zedún fuain din, bekkún uggwá fua ehón giye. Há? Hí ine noiya zine añárar Amir sábor fúañti giyíl, Pakistan fas óiliyore tin sair zon accíl, Malaysiar maze thain accíl, fuain bere uggwá fua dóra foijje, aijjó foijjonto ziyól hárer. Aikká maze. Tinnó fua, tinnó fua bála Pakistan accíl. Híin hone agor zomanar mujahidin no, híin Amir sábor fuañijja ókkol, Amir sábor tabbe ókkol eriya, cárik ókkol. Tinnó fua accíl Pakistanot. Híin hone agor mujahidin no. Ere bútore uggwá fua dóra óiye. Aikká maze ziyólor maze ehón. Añára hoilé bandel bandel asé. 1000 cúru óibo. Mazottu, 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 mazottu siyasot goríbo, háñ lain. ARSA uri Arkanore fana goille deri. Háñ lain, háñ lain, ARSA ókkol, masud ókkol, decána fana goille de, ARSA uri, tokkon zano laite ringunate masud ókkol, háñ lain masud ókkol, ARSA masud ókkol. ARSA sobut gorí tará dóra añí bere galali gorí. ARSA zedin uththé din loti ringuna bere tokkon lage de, masud ókkol. Decóre fana goijjó tuáñra masud ókkol, ARSA masud ókkol. Foila foila Rengunate tokkon zan lage, masud ókkol uriyóre tokkon ze itara uri tokkon zan lage de. Tokkon zara aiyé de, foto no der, ikká no der, ikká no der, ikká no der, tamasha. 7 dinot din bóle adalot de hañlar fuain. Tará to bóle toiyar goijjé de, 7 dinot din Arkanor bóle azad goríba de. Masudor fuain ól. Aijjó fúnzi de aró zubok óiyor nam dóro, añárar hañla ain ókkol, añárar masud ókkol. Añárar babaindóre zedún dóri ar mailló. Zedún aikkó Arkanor mazé zedún elóm dóra 10 kelas, tú baade 10 kelasor nise, 9 kelas, 8 kelas, 9 kelas, 10 kelas. Héndilla maincé zedún faiyé Arkanor mazé, dóri dóri nizaiyóre baade zedún zulum goilló, tole tassé nizaiyóre. Tar añárar baf accíl. Añára ain gal mariyóre galot muza gorí gorí bidecóttu fucá loile masud ókkol, Arusu masud ókkol. Tó Arusur nam dóre masud ókkol, Arusur nam dórile gar gigir gigir hafe, hañla ain. Koumore bese háite, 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 aijjó bóle Arusur ma. Aró noiya fuain hodún asé, masudor fuain hodún asé. Hosbir fuain hodún asé, Arusur hodún foto di di baade ikká dikká goríbo. Hañla ain. Londir fuain ókkol asé, Arusur hodún nam dóri dóri duñribo, guribo, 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 duñribo, baade itu guribo, tulibo, Arusur masudor fuain support gore de masudor fuain hodún asé. Ar afudir fuain. Arusu uththí loti dabbanor mazé tokkon za, foto loite, ikká loite, ikká zaite, ikká zaite, Moge galaili gora cúru kola hoi foila sañtot. Baade Bormai aikká mazé lendi ókkol banai di felailo. Baade Mog Musolmane 50 fari mare, ziyan mazé iskulot zaite mare, ikká zaite, e Arusu uri masud ókkol. Deca, decare fana goille Arusu masud ókkole. Deccanore. Noóile hondilla azadi zindigi. Masud ókkol azad lodde. Haran masud ókkol. Noói mori no zargoi añára afudir fuain ól. Buijjá buijjá duizon asé de mori no zargoi. Hañla ain. Etta endilla gani giya ferwana zeno yat beci diye, yat diye beci diye masud ókkol. Noói morer. Honodin añí gurú ma galali no gore, ze galali gore de. Zedún fuain. Ei de cola maillo de hono ki otto lade aikká or fuain maillo de. Baade itara gua banaiyóre, ya Nur Salam tara, baade Daktor Sobbir tara, baade aró hodún asé, itara hodún manúic banaiyóre baade, Keraingol lore ke Musulman, Musulman buli hoóre gua Rohingyar, Rohingyar ki nam ekkán dili. Híin lore gura 1800 fuain. Atiyar ken cún cún fuain. Tinin di baade. Iye tara hoódde añára tinin di, añára kin añára foto asé. E thaim foto loi zai fare. Ingun agagura zai fare. Añára plane zai, añára plane tu jahaz loi zai, ekka guli goi, Arkanottu añára Mondut guli, kiyottot guli, intu añára murar mazé guli, zon boti boti zoma guri baade ekkore intu añára lorai goijjum. No, añára ego añári ure za fore de, ekkore 1800 fuain. In furan maincé hoi fare to, uankar thaim mazé. Baade intu ibare siri baade tara loi, Nur Salam tara siri, Daktor Sobbir tara siri baade. Ite colaiya, aijjó asé giyan mazé Chinlen mazé. Ite gura 1800 fuain. Tinin di baade zedún fuaindóre mari félaiye. Hotá no fúnedde. Baade ar hodún fuaindóre ure 1600 maincóre di, fuain di, baade 600 no 600 fuain firi accíl, lang fem óiyore baade ar un mori giyói, Laosor lorair mazé. Hé thaim mazé Thailandor mazé 44 zon zaiyót, kakoi wonci cók. Cin lette, Cin main mazé ite, Cin main mazé ya, ite gór bari loiyóre baade cola aram gorí, fuain suain bidecor mazé fonná fori aram gorí fela. Hé. Toiyari gorí zodde bóle ehón, hañla ain. Toiyari gorí zodde. Bokkún mari felaila, toiyari goijjé aró hotá ibin hoór. Hañlar mon hañla ain. Toiyari gorí zodde. Arkanor mazé. Ze zagat mane mar hái yían toiyar gorí yían mara foribó de marattu. Homottu háiyo fira. Thailandor mazé héndilla kura 3000 fuain borbad di félaiye. 3-4 házar fuain ar neil zai giyói. Bangladecor mazé 8-10 házar fuain borbad di félaiye mara. Arkanor mazé ar táibo hondin fuain. Arkanor zin bahadur bahadur fuain bokkún mari félaiye, aró sódde, aró fe, Salam Mahas baade, Munna Guro, inne, Munna no, Munna te din aiccé de. Aró fe atte manúic maijjé né? Aró sódde atte manúic maijjé né? Aró sódde atte manúic maijjé né? Salam Mahas atte manúic maijjé né? Ulda hoile mate nizere mari félaiye. Fotuwar baha. Rohingya te to fotuwa, moulovi beci. Zin bahadur bahadur zana zana fuain mari félaiyo. Boi toiyari gorí zadde bóle añára afudur fuain ól. Bidecor mazé toiyari gorí zodde hañla ain. Ze zomanot fira háiye de toiyari no gorí, onno decot toiyari gorí honnúa giyé de. Honnúa giyé de. Afganistanor mujahidin ehón 3-4 házar fuain dila din ekzon zai faijjé né? Ítarare Akbar Hussainor ze tará fuain guli bekkún Rohingyar baijjé de fucá loi deri, átiyar uddá nizottú kiniyóre, ini uddá nizottú kini Akbar Hussain giri, Akbar Hussain mara azad óile tuáñrare añára Arkan azad gorí dim loi. Ó Akbar iyan hon Akbar iyan tuáñrare hon modot gorer? Arkan uddá añára felaila. Pakistanor mujahidinor mazé hon golila? E bóle ostro bana cíka foredde bóle, átiyar bana cíka foredde bóle. Pakistanor bútore mujahidin asé, er bútore hon golila? Héçe hodún moilla. Kutta mora fan. Libiyat hodún tin din dila. Héçe hodún moijjé. Hintu aibáce hodún moijjé. Átiyar kini Bangladecor kintu border ttu no kini, baire Pakistan ttu kinor goi. Libiyat átiyar dara fori giyé, bekkún Bangladece dóri, bekkún gobza gori félaiye. Átiyar kine de, ze decor border, e decor military ttu kine de átiyar. Ítara bese de. Ítara ttu no kini bade onno zaga ttu kini, ítara dóri no félaibo na? Ar afodi. Ar toiyar gori zodda halain. Hobo ma, átiyar dóra dila. Tuáñra Bangladecor mazé, tuáñra Bangladecor government ttu no kini bade, ítara military ttu furai átiyar. Ítara ttu no kini ba, onno decor kini tuáñra dóri no félaibo. Zaga loi tara, tarattu. Tuáñrar dóilla bekuf ar asé né? Aró siyasot fun maro de halain. Beci buzó de. Baade, ar zura átiyar gin besi ore baade, bide besi ore baade, bideci beci giyé goi. Uggwá Pakistanor mazé cúnar dán kulle, Saudi Arabor mazé cúnar dán kulle, átiyar gin besi ore giyé goi. Hín koumor fucá no, tuáñrar bafor dinor fucá na? Tuáñrar átiyar beci din. Hín bekkúnor fucá. Hín tuáñra ki, tuáñra bafor zobin besi ore átiyar kinno de niki? Hín bekkún sanda loiyóre tuáñra maincé mehénot gorí fucá diyé de fucá hín. Hín besi ore átiyar gin besi bade ore maincé no de Thailandor mazé. Ar hodún Amerika giyé, hodún Saudi Arab giyé, hodún Pakistan giyé, hodún Bormat goillói. Borat sorat gorí bade Bormar mazé goillé de hozon ítara fucá loi giyé. Bormat tecce boni giyé ítara. Adem Bangladecor mazé kompani baniyóre bade, kompani boni giyé goi, eriya nation di boni. Halain toiyar gorí zodde. Bekkún bidecot toiyar gorí gille de, aijjó hotá hín hoó de, halain de. Ki siyasot goron?